need to stop Scarecrow. When I'm done, I'm locking myself away. What if you fail? Fel fan mawr o Batman, mae'r gemau Arkham yn gyffredinol fel mana o'r nefoedd. Does na ddim lot o deimladau gwell mewn gemau na hedfan uwchben Gotham City, weithiau'n deifio i lawr a chicio di hirod o ddinas yn ddi-las. Ond, da ni wedi bod yma o'r blaen. 2 gwaith. Felly ydy'r gêm ola yn y gyfres Arkham Knight yn cynnig unrhyw beth newydd. Yr eliffant yn y stafell i ddechrau. Na, dydy fersiwn y gêm ar y PC ddim yn gweithio. Ar y funud, dydy o ddim hyd yn oed yn cael ei werthu mor ddrwg. Doedd hyd yn oed Assassin's Creed Unity ddim wedi cyrraedd y lefel yna. Meddyliwch am hwnna. Felly dyna farc mawr coch amlwg yn erbyn y gêm i ddechrau. Ar y PS4 a'r Xbox mae'n rhedeg yn iawn. Mae hi yn bwrw glaw o dan do o bryd i'w gilydd, a dwi wedi disgyn drwy lawr Gotham City i mewn i'r byd rhyfedd a glitchy o dditano sawl gwaith. Ond fel arall mae'n sicr yn gêm brydferth iawn pan di pethau ddim yn mynd yn hollol horlicks. Be am y stori ta? Wel, mae'r Scarecrow wrthi eto yn trio boddi Gotham City efo ei nwy hallucinogenic. Rhaid i bod ni'n ddydd Mawrth. Ac wrth i ochr o badi newydd yr Arkham Knight, dyn sy'n gwisgo fatha Batman, ymladd fatha fo ac yn gwybod eitha dipyn am ei gefndir. Fydd dilynwyr selog y Cape Crusader yn gallu dyfalu pwy ydy'r Arkham Knight yn syth, a hyd yn oed os da chi ddim yn darllen y comics, mae'r gêm yn rhoi cliwiau amlwg yn weddol gynnar yn y stori. Mae'n wirion braidd bod ni fel chwaraewyr yn gwybod pwy ydy'r Arkham Knight ymhell cyn Batman, y detectif gorau yn y byd. Serch hynny, mae'r stori ar y cyfan yn cydio, ac mae'n dda gweld Kevin Conroy a Mark Hamill yn ôl yn lleisio Batman a'r Joker. A dim spoilers, ond mae'r ffordd wnaethon nhw wasgu'r Joker i mewn i'r stori yn wirioneddol athrylithgar. O ran y profiad chwarae, os da chi wedi chwarae'r gemau eraill yn y gyfres, da chi'n gwybod be i ddisgwyl. Fyddwch chi'n hedfan o gwmpas Gotham City yn taclo'r Scarecrow a'r Arkham Knight yn y prif stori, ond yn mynd off-road yn fwy aml na ffeidio i ymladd Two-Face, Deathstroke, The Riddler, Penguin, a hoff badi pawb wrth gwrs, Professor Pig. Dwi rhwng 2 feddwl ar y rhannau ychwanegol yma o'r gêm. Maen nhw'n undonog ac yn amlwg wedi sticio mewn i badio'r gêm allan, ond nes I dal ffindio fy hun yn aros I fyny tan yr oriau ma'n yn chwarae sawl gwaith. Mae'n rhywbeth hypnotig am y peth wrth chi grwydro rownd y ddinas yn diffodd bomia neu'n achub dynion tân wedi herwgipio. A mae wastad yn siom troi'r consol I ffwrdd a sylweddoli, ei, dim chi ydy Batman wedi'r gwbl. Ac fel ym mhob gêm Arkham cyn hyn, mae Riddler wedi cuddio cannoedd 243 fod yn benodol o'i dlysa bach I chi gasglu o gwmpas y ddinas. Bonws bach neis I rai, ond dydy'r mwyafrif llethol o chwaraewyr ddim yn mynd I foddran. A nifer felly, rhaid I chi gasglu bob un ohonyn nhw I weld diweddglo llawn y gêm, a bod y diweddglo fel arall dipyn bach ar yr ochr rybys. Ond mae Arkham Knight yn wahanol i'r gemau cynharach yn y gyfres mewn un ffordd arbennig. Y chuffing Batmobile. Rwan, mae'r farn wedi bod yn gymysg ar y rhan yma o'r gêm I roi pethau'n ysgafn. Roedd rhai yn hapus efo'r Batmobile ac eraill yn deud mae dyma'r peth gweitha ers Batman yn Robin. Yn bersonol, o'n I wrth fy modd efo fo. Mae'r peth yn rhio wrth I chi yrrio drwy'r ddinas, mae fel byw ffilmiau Christopher Nolan. Di'r damna lle da chi'n ymladd tancia ar y strydoedd ddim yn ffôl chwaith, yn enwedig pan da chi'n dod yn fwy pwerus. Ac oce, ella bod yna ormod ohonyn nhw, ac oce, ella dydy dreifio rownd y ddinas ddim mor hwyl a hedfan. Ond come on, y Batmobile. Yn anffodus dwi yn meddwl y dyla Arkham Knight wedi cynnig mwy o stwff newydd mwyn I wahaniaethu rhwng Arkham Asylum, City ac Origins. Pam, enghraifft, does na ddim system nemesis fel yn Shadow of Mordor, efo'r hoodlums yn troi'n supervillains I hunan pan maen nhw'n eich lladd chi. Fysa ddim rhaid I Arkham ddwyn y system chwaith, mae'r gema yn cael ei gyhoeddi gan yr un cwmni yn o'r tad. Fel mae o, mae Arkham Knight yn difyrrwch bach reit neis tan I chi ddiflasu efo. A dyna ni. Dio ddim yn glasur nac yn heiddi'r holl hype, a dwi ddim mewn bris mawr I chwarae gêm arall debyg.
Mae Warner Brothers wedi deud mae dyma'r gêm Arkham ola, a dwi'n meddwl bod hi'n beth da iddyn nhw stopio fanna cyn i bethau fynd yn wirio. Os nad ydyn nhw eisiau ysgwyd pethau fyny mewn ffordd fawr. Gêm Superman ella, neu Justice League. Mae Batman wedi gwasanaethu Gotham City yn dda ers dyddiau Arkham Asylum, a dydy Arkham Knight ddim yn parddio i enw fo mewn unrhyw ffordd, ond ella bod o angen pasio'r teits ymlaen i rywun arall erbyn hyn.